sana. Sing alok-alok Kiai Ma'ruf di mana? Di sana. Wong sing anyar muni anti PKI, iku urung lahir zaman semono. NU bolo plek musuh bareng PKI niku dalam Nasakom. Kenapa? Karena kaum ultra kanan mau menghancurkan Baladil Amin dengan bikin pemberontakan yang dilatar belakangi DITII, PRRI dan Masyumi. Ini mengancam bangsa. Mula senajan PKI kancani karo NU tekan saiki. Siapapun sing ngomong bangsa kancani karo NU. Tapi begitu 65 PKI mengganggu bangsa, sebelah PKI sapa? NU. Wong sing anyar muni anti PKI, iku urung lahir zaman semono. Kita punya bendera kebersamaan, mereka mau ganti dengan bendera yang menghasilkan perpecahan. Bendera tauhid dibayangkan milik Kanjeng Nabi, tapi menghasilkan perpecahan di Indonesia. Kita ini menghadapi banyak masalah yang luar biasa rumit. Niki niku kita niki ngadepi wong-wong yang pengen mengambil alih, gampangane mengambil alih panggonane awak dhewe. Pak, ini berat. Kenapa? Karena wis kadung ngambil porsi sebagai tulang punggung Nahdlatul Ulama. Beratnya luar biasa karena apa? Nahdlatul Ulama niku jam'iyah diniyah, iya gak kenaan. Wabot akan menjadi kendaraan sekian banyak orang untuk kita hantarkan kembali kepada Allah dengan husnul khotimah. Aku biar ini suro PKB. Aku didirikan PKB, saya ini suro. Jadi aku ngerti persis bagaimana PKB itu didirikan. Bapak tahajud berbulan-bulan mengarep golek isyarah. Terakhir kula jaluki Gus Dur ketika PKB terjadi kemelut. Gus golekno Dewan Suro PKB. Kemelut pertama terjadi di Jawa Timur. Kiai abot, tidak ada yang berani. Kula teng Lirboyo. Nyuwun teng Mbah Idris, nyuwun teng Mbah Sinten, Mbah abot PKB, urusannya urusan langit. Akhirnya kula sowan teng Mbah Aziz Mansur Pacul Guang. Wallah nih malam-malam tak takoni Mbah Aziz, iki butuh suro. Mboten wonten kula dadi Dewan Suro PKB. Tur dulur-dulur kula mboten angsal. Mbah Aziz naming ngular. Akhirnya kula Mbah Aziz, jenengan lak gada Gusti Allah, tapi jenengan istikharah. Seminggu kula ditimbali, kula sowan malih Pacul Guang. Sampun angsal isyarah. Napa basis isyarahipun? Ya ayyuhalladzina amanu in tansurullah yansurkum wa yutsabbit aqdamakum. Iku Mbah Aziz. Mila Mbah Aziz purun dados suro PKB sakabote kaya napa. Ngantos Mbah Aziz sedo tesih suro PKB. Mbah Aziz tanglet dateng kula. Niku isyarahe angsal napa mboten Mbah Aziz? Apa Gus nek kula dados suro? Kula namung jawab Mbah Aziz, nek panjenengan tanglet kula, ya kula tanglet sinten? Kula dirangkul karo Mbah Aziz. Bismillah. Akhirnya Mbah Aziz terpilih pertama dari suro PKB zaman kemelut dan pasuruan. Karena ya ayyuhalladzina amanu in tansurullaha yansurkum wa yutsabbit aqdamakum. Mbah Aziz itu gerah. Iku tetep rawuh dateng Jakarta, rapat bot-bote nopo isyarah ya ayyuhalladzina amanu in tansurullaha yansurkum wa yutsabbit aqdamakum.
Wis saiki sing bayi-bayi ate lali piye. Rumangsamu PKB iki partai donya ngono ta. Iki partai yang nangis langit para ulama. Gus Dur mundur dari partai. Nunggu niki. Nunggu apa? Nunggu isyarah saka ulama-ulama sepuh. Nunggu isyarah pulau ditinggal teng pulau besar Malaka. Sing kudune 9 dina kula ditinggal 3 wulan teng Malaka. Pulau besar makomipun saya Ismail Sultan Arifin teng Malaka. Kula gak tahu omong kaya ngeten niki. Seandainya kula ndelok PKB siap. Wonten kiai, kula kali Mbah Kim. Anjuk persiapan niku PKB ken madosi napa? Banyu Syekh Abdul Qadir Al-Jilan. Niku neng di Mbah Kim, wong Gus Dur dawuh takon Mbah Kim. Akhire kula kali Mbah Kim disupiri putranipun ingkang nami Gus Munib. Sanipun sedo. Niku Mbah Kim nameng meneng iki. Kiri, kanan, kiri, kanan, kiri. Niku di kegelapan malam niku menuju Malang. Sampai akhirnya dugi tepi pantai. Ombak gede kula dicekeli bathok niku. Cekeli bathok. Lopo. Begitu tengah laut niku ana silat. Jikuk banyu niku kula melayu jikuk banyu tengah laut niku. Ciduk kula beto wangsul, tak paringke kula beto teng Jakarta. Gak paring ke Gus Dur. Kula niku ge eling kula mau kok ning dhuwur banyu kok ora eling. Cobane eling kula kecemplung. Lho, sampak sak monten. Ingkang kebahagiaan munggah medun makam para wali. Zaman semua sing sepuh-sepuh munggah medun sepunterke. Lha sampeyan disembrono PKB niku. PKB niku nangisi langit sampai si bule niku mawon ngentosi istikharah. Niku carane wong NU. Mula kadang wong PKB nek gak patek NU iku gak ngerti niki. Wong PKB nek gak patek NU gak ngerti niki. Gawe lambang NU niku istikharah. Gawe napa mawon NU mboten mati. Hasyim gedekno Nahdlatul Ulama niku istikharah teng Mekah. Untuk apa? Karena khawatir nek ngedekno organisasi go ngadepi Wahabi nukul ke hilal lil ladzina anu Hasyim teng Mekah istikharah. Medale ayat niku abote ora umum. Napa? Yuriduna ayutfi'u nurallahu bi afwahim wa ya'ballah illa ayutimma nurahu walau karihal kafirun. Mangsane wong ana sesuk madhamke cahyane Allah bi afwahim nganggo lambene nghuwa cara sakniki. Wa ya'ballah iki jarno Gusti Allah illa ayutimma nurahu walau karihal kafirun. Sebab Allah jeneng nyempurnakne cahayane. Lho NU niku digeleh teng illa ayutimma nurahu walau karihal kafir. Mula sampeyan aja gumun dilok-lokno. Tapi karena NU diletakkan di illa ayutimma nurahu, mula padha karo akeh. Tambah digosok, tambah mengkilat. Lha niku cara wit niku lagi dipupuk tambah wohe akeh. Mula selawatan tambah dilokno tambah rame, kuburan tambah dilokno tambah rame, tahlilan dilokno tambah rame. Bahkan saiki apa wis melu NU ning isih sungkan. PKB niki sayap politiknya Nahdlatul Ulama yang secara resmi didirikan oleh pendiri Nahdlatul Ulama. Milo ono cerita teng Rembang zaman semonten Yai Mus niku mengajukan untuk dijadikan pengurus PKB. Boten disetujui kali Yai Ma'ruf, padahal Yai Mus ingkang ngajoa. Nameng nyuwun napa? Nyuwun kelengkapan tanda tangan ketua DPC, ketua PC Nahdlatul Ulama. Nek gak NU gak
rekomendasi NU gak oleh. Loh, sampai sakmono kenapa? Karena Nahdlatul Ulama ngedekno partai kebangkitan bangsa. Nah, sekarang masalah utama neng donya iki masalah bangsa. Islam hari ini menghadapi problem kebangsaan yang cukup serius. Milokit awal Gusti Allah pun wanti-wanti. Ya ayuhan nas inna khalaqnakum min dzakari wa untha wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu. Gawe berbangsa-bangsa, bersuku-suku ning ya supaya do pangerten sakniki ora pangerten wong. Kita menghadapi masalah yang cukup serius dalam urusan kebangsaan. Apa meneh wong Islam. Ini pun kula ceritakan teng Kudus. Sampai pernah mendapatkan cerita betapa indahnya kehidupan di zaman Rasulullah. Mula kabeh wong niku pengin kaya-kaya urip ning zamane Kanjeng Nabi. Saking enake wong urip teng zaman Kanjeng Nabi. Seluruh hak-haknya diatur kali Kanjeng Nabi. Sing pinter, sing goblok diopeni kabeh kali Kanjeng Nabi. Enak-enak wong urip ning zaman Nabi. Arep ndonga dhewe suwen nyuwun ditungakno Kanjeng Nabi. Bojo meteng karek teko ning Kanjeng Nabi. Nyuwun donga Kanjeng Nabi. Gak perlu tingkepan 7 wulanan nyeluk santri. Gak perlu moro Nabi Kanjeng Nabi. Enake wong zaman Nabi. Mula kathah sakniki tiyang bayangno urip zaman Kanjeng Nabi saking enake. Urip zaman Nabi. Tapi sampean nek kepengin ngerti keindahan hidup kaum muslimin di zaman Nabi berhenti. Kapan? Ketika terjadi konflik antar kaum muslimin. Perang antarane Muawiyah kalian Sayyidina Ali. Ini berhenti keindahan kaum muslimin. Mandek. Kaum muslimin dilanda perang wis boten umum. Nah, puncak keindahan kaum muslimin niku berhenti kapan? Ketika putune Kanjeng Nabi digebal-balan karo Yazid bin Mu'awiyah. Berhenti. Ora ana cerita ukhuwah ora ana. Cerita sesama kaum muslimin bersaudara garek tulisane tok. Sampeyan iso mbayangno. Putrane kiai sing jagab nggih niku dimulyakno karo santri. Iki putune Nabi bantai habis sak keluargane entek ana sisa. Sampeyan iso mbayangno itu. Lho, Quran itu wonten. Quran masih lengkap, cerita tentang Rasulullah masih lengkap, tapi perilaku nih wong Islam zaman semono telah menghancurkan bangunan-bangunan sing didekno kali Kanjeng Nabi. Sampai akhirnya apa? Kaum muslimin dilanda situasi yang kelam, balik ke sistem sadurunge Kanjeng Nabi. Orang tua menunjuk anaknya untuk jadi pemimpin kaum muslimin, balik ke kerajaan, balik saling membantai, dan semenjak itu saling membantai di kalangan kaum muslimin. Qadariyah bantai Jabariyah, Jabariyah bantai Qadariyah, bantai antarane Khawarij karo Syiah. Bantai-bantaian. Semenjak itu. Jadi ini dipelajari. Bagi orang yang bergerak dalam urusan siasa. Bagi orang yang bergerak dalam urusan siasa. Hari ini kita sedang berbicara siasa. Bantai habis tentean. Sampai akhirnya kaum muslimin tercerai-berai.
siji tukul, siji bantai, siji tukul, siji bantai. Tapi ada satu jalur kehidupan yang berpengalaman dengan konflik, meneng loh mawon. Diem delok keadaan iki. Kenapa? Karena punya tanggung jawab mengemban misi Rasulullah, dan iku diempet kalau putrane Sayyidina Husain ingkang nami Sayyid Ali Zainal Abidin diempet wong selamat ijen, diempet gak ngomong gak apa, ndak rame-rame diem mengumpulkan seluruh ajaran Rasulullah yang mungkin untuk dibawa, tapi tetap kondisinya kacau. Diempet kali Sayyid Ali Zainal Abidin di putra naminipun Sayyid Muhammad Bakir. Sayyid Bakir hidup di tengah konflik kaum muslimin. Anak naminipun Sayyid Ja'far Shadiq. Nah, Sayyid Ja'far Shadiq menjauh, tapi tetap menghadapi situasi yang sangat mengerikan. Kaum muslimin saling bantai, mula akhirnya Sayyid Ja'far Shadiq mempunyai satu sholawat sing sakniki lagi rame diwaca, naminipun sholawat Asghil. Iku sholawatipun Sayyid Ja'far Shadiq. Sholawat niku menggambarkan situasi yang sangat mengerikan pada zaman itu. Sampai putune Nabi tidak mendapatkan tempat di bumi di mana kakeknya membangun peradaban. Sampeyan kira-kira mbayangno piye? Putune Nabi terusir dari Makkah, terusir dari Madinah. Sampeyan duwe pondok ngono ae. Terus ngerti-ngerti putune iki lho, terusir yayasane sampeyan dikuasai wong liya. Iku nek iso tangi kok kuburane tangi sampeyan. Sholawat Asghil, sholawatipun Sayyid Ja'far Shadiq dalam situasi paling sulit. Loh, iki para ulama istikharah dalam situasi kaya ngene niki kongkon maca sholawat Asghil. Nek sholawat nariyah muncul ketika perang besar di Antokia. Perang antarane pasukanipun Sayyid Salahuddin Al-Ayyubi kalian Pangeran Richard teng Antokia, muncul sholawat nariyah. Menghasilkan Hizib Barqi, menghasilkan Hizib Nasor dibaca ulang dalam situasi seperti itu. Lah awak dhewe iki gumun. Kita tidak ngerti kok isyarahe kongkon maca sholawat Asghil, sholawatipun Sayyid Ja'far Shadiq. Sampai akhir Sayyid Ja'far Shadiq putra naminipun Sayyid Ali Uraidi ngadoh dari situasi konflik. Di putra naminipun Sayyid Muhammad menjauh dari situasi konflik sing wis gak kena didandani, kembali ke dinasti. Di putra naminipun Sayyid Ubaidillah, di putra Sayyid Aisyah, di putra naminipun Sayyid Ahmad Al-Muhajid. Ngadoh terus untuk menghindari konflik yang sangat mengerikan. Ning kono ndak ada ukhuwah, ada apa wis paten-patenan. Sampai sembayang no Mu'tazilah berkuasa, Sunni dibantai habis tek. Tapi ini pun peristiwa Mikhnah. Wah ini sama seperti itu. Kaya ngono itu pernah terjadi. Peristiwa di Suriah, peristiwa di Libya, Afghanistan, Iran, Irak, biyen wis tahu. Dan itu terjadi sesama kaum muslimin. Sampai akhirnya ini menghasilkan aliran air jernih. Itu di putra namini Sayyid Ahmad Al nyekel ajaran Nabi piye nukul nonengdi. Tidak lagi punya bangsa, tidak lagi punya tanah air. Kembali ke sistem kesukuan, kembali ke sistem kabilah. Di putra naminipun Sayyid Ali, di putra Sayyid Muhammad, di putra Sayyid Ali masih menjauh gak melok-melok. Sampai di putra Sayyid Ali Khalil Qasam, di putra Sayyid Ahmad Sohib Mirbat, di putra Sayyid Alami Ambil Faqih.
lagi duwe putra Sayyid Abdul Malik menemukan kembali ruang tapi teng tanah Mongol. Tidak lagi di Makkah dan di Madinah. Saking Mongol pembelajaran ini lho, ini harus bentuk melih masyarakat yang indah kaya zaman Kanjeng Nabi. Mriku akhirnya berkembang. Duwe anak Sayyid Ahmad Jalaluddin terkenal alim, mampu menghasilkan resolusi-resolusi konflik, ditimbali kali Raja Campa. Kenapa? Di Campa terjadi perang besar antara bangsa Anam sama bangsa Campa, perang Hindu-Buddha. Timbali rono. Sayyid Ahmad Jalaluddin mampu menjadi resolusi konflik untuk agama lain. Sing nang Arab isi tawur, sing nang kene menghasilkan sosok yang brilian, mampu menjadi resolusi konflik. Ngerukunno bangsa Anam Campa. Saking senenge dipek mantu kali Raja Campa. Pemahaman ini melahirkan putra Sayyid Muhammad yang akhirnya menginspirasi berdirinya kerajaan Samudra Pasai. Lagi putra namanya pun Sayyid Jamaluddin Al-Husaini Al-Kabir mlebu tanah Jawa. Pemahaman tentang zaman Rasul, iki piye carane menerapkan di bumi yang baru, menghadapi ono Mojopahit, ono Pajajaran, ono Singosari, iki diapakno. Datang ke sebuah kawasan yang sudah punya bangsa, punya negara, punya agama. Sing teko nang Afrika tidak menemukan bangsa dan negara, menemukan orang-orang nomaden yang ada di tengah hutan. Yang masuk Eropa menemukan orang-orang nomaden. Tapi yang masuk ke Nusantara, Sayyid Jamaluddin Al-Husaini Al-Kabir menemukan bangsa yang sudah beradab. Piye carane beto Islame Kanjeng Nabi masuk ke kancah manusia yang sudah beradab. Gila. Duwe Singosari mampu menaklukkan Mongolia. Sisane nopo? Kita punya bangsa yang berbeda. Dari sisi pengetahuan terbukti, kita punya peralatan-peralatan yang sangat maju. Wong Arab duwe alat musik jenengane terbang, terbuat dari kayu dan kulit. Wong Eropa duwe alat musik jenengane gitar, aitara, terbuat dari kayu dan tali. Tapi bangsa kita punya alat musik namanya gamelan, terbuat dari logam. Hanya bangsa yang menguasai ilmu pertambangan yang maju dan penguasaan metalurgi yang mapan sanggup membuat alat musik dari logam. Bagaimana bernegosiasi karo bangsa ngeten iki? Iki menungso apa ora? Kenapa? Menemukan manusia yang sama sekali berbeda. Gak gede maneh, cilik-cilik, besek-besek, rembes. Iki menungso ora. Lho. Nek awak dhewe wis karuan ngerti iki menungso, tapi Sayyid Ahmad Jalaluddin iki menungso apa ora? Iki jeng apa dudu? Ana wong jembluk. Wokonge sak kebo menungso apa dudu? Ditekakno Sayyid Jamaluddin Al-Husaini Al-Kabir nekake koncone naminipun Sayyid Samsuddin Al-Bakir Al-Farsi dari terahnya Sayyid Bakir teng Jawa ngerti oh iki jenengane Syekh Subakir, oh iki Semar, iki menungso. Harus bernegosiasi secara pengetahuan dan secara spiritual. Gak main lu ya. Itu. Jadi secara pengetahuan mula menghasilkan pengetahuan baru namanya kapitayan.
Di satu sisi menghasilkan pengetahuan baru bagaimana melihat keadaan ini. Akhir menungso Kang. Menungso. Iki dudu demit. Ning iki menungso lokal, menungso nuswan ora ya cen cilik-cilik ngene iki toh yen Allah wis ngendikake menungso iku padha meng bentuke beda terus napa kedudukane padha laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim masyo ngene-ngene yo menungso ning iki bentuk terbaik versi Nusantara iki menungso iki menungso wong Eropa lak mboten diulangi ngoten niku. Mula wong Eropa niku kejam di mana-mana karena orang Eropa selalu dikasih pengetahuan dia bangsa Arya. Bangsa Arya niku napa? Bangsa Arya adalah ras terbaik. Di luar bangsa Arya kaya nggone dhewe niki diarani turunane munyuk. Namanya Pithecanthropus erectus. Dan kita mengamini, nggonku ana sing paling tuwa jenengane Soloensis Wajakensis. Sampean muni, berarti sampean mengakui bahwa kita memang turunan monyet. Hingga orang Eropa membantai negara-negara kayak kita sak senenge. Christopher Columbus masuk Afrika, delok wong Afrika di Tanjung Harapan kulite ireng, iki neraka. Gusti Allah nyiksa wong sing ora patuh diobong ning ora ngasih mati siswa niki to. Mula Christopher Columbus membantai orang Afrika menyelesaikan membantu kerjaan Gusti Allah sing durung rampung. Nah ini sampai akhirnya orang Amerika juga menganggap iki ras di luar ras Arya. Sampai dino iki masih ada orang Amerika nggak mau bertemu dengan orang Afrika. Dan gelombang pembantaian orang Afrika dirantai di dalam kapal untuk disiapkan menjadi budak mate ya wis. Dikenal dengan peristiwa namanya pun Amistad. Apakah itu pernah terjadi dengan kaum muslimin? Boten. Sebab kaum muslimin wis disangoni laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Lah nek ahsani taqwim dimanapun ulang ono dadi apik. Ajarkan amanu wa amilus lihat ulangi iman tur kelakuan apik carane Islam. Tapi ahsani taqwim sing beda-beda aja lali. Apa rukunno ta'arufno karena zaman Nabi Muhammad adalah manusia wis beda itu nek zaman Nabi Adam urung beda. Zaman Nabi Ibrahim lagi sak negara, tapi zaman Nabi Muhammad sudah menjadi berbangsa-bangsa, bersuku-suku. Mula laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim disumpahi karo Gusti Allah. Watin demi buah tin ini simbole Nabi Nuh ulul azmi. Wazaitun simbole Nabi Isa Nabi Ibrahim niki teng Filistin tukule. Waturi sinina gunung Tursina simbole Nabi Musa tapi simbole Nabi Muhammad disumpahi apa? Wahadzal baladil amin dan demi sebuah bangsa dan negara yang aman. Mula sing dipikir lo Sayyidatul Kubra piye ngajarke amanu amilu sholihat tapi mampu membentuk bangsa dan negara yang aman di antara kekuasaan-kekuasaan yang sudah ada di Nusantara. Mula piye carane ngulang? Wong ya diulang Allah. Tapi nek menggunakan bahasa Allah tidak tercipta keamanan meskipun konslet mulo Allah dimasukkan dalam konsep baladil amin menggunakan jeneng pengiran biar enggak kuyang. Syekhun ustadun lebokke ngangge jeneng lokal biar tidak kuyang.
bangsanya tidak keruh jenengke kiai padahal teng mriki wonten kebu kiai Islam. Tilmidun muridun biar enggak goyah keadaan jenengke santri, musola jenengke langgar, masjid jenengane napa sanggar pamujan ing Allah. Mula muncul nama-nama yang berbeda dengan nama-nama di Arab. Untuk apa? Agar tidak membuat bangsa dan negara yang baru ini dalam kondisi tidak aman, gak ditabrak Mojopahit. Maka akhirnya konsep-konsep besar yang baku mulai iso dilebur. Raja sing saiso sak muni-muni nih, hamba yang tidak punya hak apa-apa kudu dilebur. Islam tidak membedakan orang. Kasta yang membeda-bedakan kudu dilebur. Kasta Brahmana paling dhuwur, ngisore namine kesatria. Kesatria niku para raja. Ngisore para raja pegawai negeri naminipun wisya. Ngisore wisya sudra niku pedagang, petani, tukang. Ngisore niku paria, pengemis. Ngisore paria kuca niku copet. Ngisore kuca niku mleka maling tapi nek konangan melayu. Ngisore niku candala, maling tapi nek konangan wani begal. Begal motor. Iki kudu dilebur, piye carane? Jangan mengganggu bangsa yang baru, menghasilkan ketidakamanan. Lebokno kalimat hidup bersama, namine musyarakah. Menjadi masyarakat hidup bareng. Nek wis musyarakah, bangsa sing beto-beto titipno Gusti Allah. Tidak lagi raja, tidak lagi hamba, titipke naminipun kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'yati, leburan jenengane ra'iyah utawa rakyat. Di mana yang lain tidak kerasa. Sebab sing hamba isih oleh muni ambo, sing sahaya isih oleh muni saya. Sing abdi isih oleh muni abdi, sing kawula isih oleh muni kula, sing pukulun isih oleh muni ulun. Jadi ro'iyah, begitu ro'iyah rukun karena tidak lagi saling mengkafirkan. Wong Islam ngerti nek wis jenenge rakyat, mojo dikafirno maneh. Sebab napa? Wong Islam yang ditentang oleh orang iku jenengane kafir. Nek wis urip bareng jenenge dhimmi. Lah nek saling bertanggung jawab jenenge ra'iyah yang diserap ke bahasa Indonesia jadi rakyat. Dan rakyat ngumpul ngomong-ngomong, jadikan kebersamaan ganti dengan istilah wasyawirhum fil amri jadi istilah musyawarah. Nek musyawarah ojo menang-menangan dhewe, tafassahu fil majalis, tafassahu yafsakhilah mula ana istilah majelis. Dan nek wis urip bareng cari pemimpin kudu duwe kaya wasi'a kursiyus samawat. Mula pemimpin kedudukan jenengke kursi presiden, kursi bupati, kursi DPR. Akhirnya model baru ini mampu menjadi tawar. Boten nopo membentuk wahadal baladil amin, bangsa dan negara yang aman. Akhirnya lahir putranipun ingkang nami Mbah Ibrahim Asmara Kondi. Budi dipun salin naminipun Dracula. Ini pasukan inti dari sebuah sekte namini Illuminasi. Zaman semonten sing iso ngadepi nameng Assassin. Assassin niku pasukan khusus saking Persia. Nah, di tengah-tengah niku tumbuh pasukan sing sapa sing gelor. Dan ketika pasukan iki nggih enak kono. Tapi yang di sini kaum muslimin enggak tersentuh. Hidup dengan caranya sendiri, bereksperimen sendiri. 1515 Malaka jatuh
dibantu kalian Demak gagal. Di mana keberadaan Daulah Utsmani? Apa Turki Utsmani? Nggak ada, ora tutuk ini. Trial and error. Nggak ada sampai sini. Dijajah Londo, kerajaan tawur karepe dhewe ngadepi Londo. Nggak ada dari sana sama sekali. Makanya orang sini tidak pernah merasakan dibantu oleh khilafah daulah. Sing kono enak, mula sakniki begitu remuk, balik malih bayangno khilafah. Kita yang tidak pernah berurusan dengan itu, tiba-tiba hari ini dipaksa melu mikir khilafah. Lho Kang. Daulah sana gak mikir. Lha kene menjadi kerajaan-kerajaan kecil. Hari apa? Begitu Londo teko dilawan bareng-bareng. Dan akhirnya menghasilkan apa? Cara membelajarkan aman wa amilus sholihat diteruskan karo jenenge pesantren. Baladil Amin diteruskan oleh kerajaan-kerajaan Islam. Begitu pesantren ini masih ada, terus para kiai yang Baladil Amin akhirnya melebur bersatu dalam apa? Negara Kesatuan Republik Indonesia. Makanya konsep aman wa amilus sholihat dicekel kali para ulama tetap dengan pesantren, bangsa dan negara NKRI sebagai wujud Baladil Amin hari ini dipegang oleh pemerintah Republik Indonesia. Makanya teritorinya namanya wilayah ini daerahnya para wali dari Sabang sampai Merauke. Majelis Permusyawaratan Rakyat, kalimat Rakyat, kalimat majelis, kalimat musyawarah, kalimat kursi, kalimat wilayah bukan lagi menjadi bahasa yang tidak punya induk, tapi menjadi bahasa resmi Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia tahun 45. Jadi kalau sampean pengen ngerti Islam dijaga oleh Baladil Amin, pesantren kita pertahankan, wilayah NKRI kita pertahankan, Islam harga mati, NKRI harga mati. Sampean pengen roh. Sudah akhirnya tadi Yesus yang ini. Dan itu semua diteruskan sama Nahdlatul Ulama. Sampean muni sayalah penerus wali akhirnya sing neng kono mikir maneh yang di Palestina bayangno khilafah tukul naminipun Hizbut Tahrir, sing neng Mesir membayangkan khilafah tukul Ikhwanul Muslimin, yang di Afghanistan bayang khilafah. Yang sekarang di mana-mana tukul sing bayang khilafah, ISIS, FSA, Al-Qaeda, ini semua bayang tukul khilafah karena mereka pernah hidup nyaman dengan khilafah, tapi kita sudah nyaman dengan NKRI. Tapi begitu Saudi ini berkhianat terhadap berkhianat kepada Turki Utsmani. Akhirnya kemudian Amerika masuk Saud, jiko minyak untuk mengendalikan dunia. Berdirilah Aramco, Arab American Corporation, sehingga energi di Saudi diambil alih kali Amerika. Setelah itu Amerika kuat, bikin blok naminipun UKUSA, United Kingdom, United States, dan di mana itu menghancurkan seluruh kaum muslimin. Begitu saiki mereka kembali ke zaman Rasul, melu Saudi, tapi membayangkan khilafah yang berkhianat pertama kali di sana. Yang di sini jadi misalnya bangsa sudah jadi. Akhirnya sing kono gagal. Saud menang, punya bangsa namanya bangsa Saudi Arabia. Tapi bayangan mimpinya khilafah teng Filistin gagal. Mereka tidak punya tempat tinggal, akhirnya manggon ning Inggris.
Taliban membayangkan punya tanah air, gak punya. Ikhwanul Muslimin bayangno punya tanah air, gak punya. ISIS bayangno punya tanah air, gagal di timur tengah. Begitu gagal neng kono, pengen mulai rene. Untuk apa? Mereka akan pengen melu duwe panggonan yang namanya di Indonesia. Kenapa? Mereka adalah kelompok-kelompok Islam yang sudah tidak bertuan. Ini coro samurai jenenge Ronin. Ronin itu apa? Samurai tidak bertuan. Tekorene pengen melu duwe, tapi dengan gagasan yang di sana. Untung ono NU dihadapi. Nek coromu ngono ngangge coro Palestina, kamu tidak akan mampu menghasilkan baladil amin. Kamu bisa mengajarkan aman wa amilus sholihat, tapi konsep baladil amin bu filis mbok terapno ning kene tawur. Kamu bisa mengajarkan aman wa amilus sholihat wong kowe yang duwe pondok ngaji, tapi nek konsep baladil amin bu Mesir ra iso kok tanamkan cara di Indonesia. Kamu bisa punya pondok pesantren Pak Bashir, tapi kamu tidak akan pernah mampu menjadikan baladil amin karena konsep baladil aminmu Afghanistan. Raiso. Kenapa? Mereka satu bangsa bisa berpecah dipikul puluhan negara. Arab satu bangsa dipecah puluhan negara. Eropa bahkan satu bangsa dipikul puluhan negara. Tapi Indonesia puluhan bangsa dipikul satu negara, Kesatuan Republik Indonesia. Ini bedanya. Makanya di sini berbeda-beda, tetapi tetap satu. Lah sing iso urip kaya ngono sapa? NU. Sapa sing iso urip ngono? Nek NU. Liyane apa iso? Sing iso ngomong Bandar Dadu sapa lek NU? Sing iso ngomong wong Indonesia sing sembayange lagi setahun pisan riyo ya sapa? Lek KN liyane gak iso ngomong, isone mek ngomong wong jenggoten tok. Ini beratnya di sini sekarang. Kabeh teko, mereka telat. Membayangkan akan punya daerah di Indonesia, membangun balad di Palestina gagal, membangun di Saudi berhasil. Kabeh mimpi bayangno koyo Saudi. Nah, yang punya prinsip-prinsip dasar saiki sapa? NU. Makanya apa? Saiki sampean delok sing wong ngono-ngono iki panggonane ning ndi? Coba delok. Dalam Pilpres kali ini kelompok itu ada di mana? Nang Pak Jokowi itu tuh. Makanya pilihan kita mengambil sikap politik bersama Pak Jokowi karena mereka ada di sana. Ibu sampean. Karena Ronin ini ning ngono kabeh. Dadi dudu perkara apa-apa. Nah, aku jelas milih ngono tok. Presiden ku plonga-plongo gak apa-apa. Kita selalu dikatakan Pak Jokowi plonga-plongo. Plonga-plongo niku tanda bertanggung jawab. Uang itu nek tanggung jawab. Ojo ngono, Pak. Piye ono apa? Iku wong tanggung jawab. Utangmu akeh, Pak. Oh iya ya. Plonga-plongo. Dalam situasi sulit nek wong apik tanggung jawab. Ojo ngono, Pak. Lho, salah nopo kula? Plonga-plongo. Mesti kaget plongo. Ono apa, Pak? Ya toh. Sampeyan kono, ya mesti wong ini penuh tanggung jawab, mesti ketoke plongo. Iya. Pak Jokowi Anda PKI. Oh, aku PKI. Ketoke plongo. Itu tandanya wong tanggung jawab, merespon dengan keadaan kaget. Ono apa? Ini wong gak tanggung jawab dan merasa di atas segalanya sampai neru nek nekeran kecilik. Nek mungsuhmu iku gak regani sampean tagih nekerane. Napa? Joget. Bahasa spontan gak bisa dibohongi. Aku mau ning utarane.
Bisa kita ini sopo. Kita punya bendera kebersamaan, mereka mau ganti dengan bendera yang menghasilkan perpecahan. Bendera tauhid dibayangkan milik Kanjeng Nabi, tapi menghasilkan perpecahan di Indonesia. Nek niku genderone Nabi, Yai Hashim biyen mesti ngulangi. Nek niku genderone Nabi, Yai Dahlan mesti ngulangi. Tapi kiai-kiai ra tau ngulangi jenenge gendera tauhid. Gendera tauhid ora ana para kiai mbiyen. Sing ana niku tulisan tauhid, kudungno nek ana wong lunga ning kuburan. Ora dikibar-kibarno ngene. Saking bingunge arep digelenti kalimat tauhid, mula le gawa kangelan dikorono. Lek awak dhewe gak perlu gawa rono gawa rene, cukup lungguh praktekno. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Wong NU santri ora bingung. Ya. Lah ini makanya jadi sampai untuk sembrono. Kenapa mereka mungsuhi NU? NU punya bangsa ini. Sak lunggu-lunggu enak nih NU. Nyelot tombo tahlil kan. Enak. DPC enak. Sing kono sangat susah mengembalikan paham membentuk Balatil Amin Indonesia karena sudah berpikiran sana. Dan aman wa amil solihate NU ya dicocokno karo wong kene. Wong diulangi ahli sunnah wal jamaah. Ya gila. Jadi mereka ini baru datang. Karena neng kono wis gak oleh nggon, gak dapat tempat, pengen mencari tempat di Indonesia. Tapi teng Indonesia dijogo NU, dijogo PKB, dijogo PDI. Bisa iki gabung Jokowi PDI, Yai Ma'ruf NU, Kiai Muhaimin Iskandar PKB. Kurang NU apa PKB nek ketuane Gus Yusuf Khudori. Jadi nek kula ini situasinya di situ. Jadi dudu perkara. Iki oleh apa? Enggak. NU enggak pernah berpikir itu. Tapi berada di mana posisi kita sampai kelingan tahun 95. NU berbicara bersama Nasakom. NU dilolokno gara-gara kumpul PKI. Kenapa NU dilolokno dan tetap kumpul PKI? NU boloplek musuh bareng PKI niku dalam Nasakom. Kenapa? Karena kaum ultra kanan mau menghancurkan Balatil Amin dengan bikin pemberontakan yang dilatar belakangi DITII, PRRI dan Masyumi. Ini mengancam bangsa. Mula senajan PKI kancani karo NU. Tekan saiki. Siapapun sing ngomong bangsa kancani karo NU. Tapi begitu 65 PKI mengganggu bangsa, sebelah PKI sapa? NU. Wong sing anyar muni anti PKI, iku urung lahir zaman semono. Itu pelajaran. Bisa sampai memasrahkan Indonesia karo wong kaya ngoten niku. Trompet budaya Nasrani. Nah nek trompet budaya Nasrani lah sesuk sampai mau menyerahkan ndak iso. Biarkan mereka kita jadikan menjadi bagian dari yang namanya kelengkapan bangsa dan negara, tapi yang berada di garis depan harus orang-orang yang mampu mengemban misi hadzal baladil amin. Rohinya gagal membentuk Balatil Amin, mengajarkan amanu wa amilus sholihat, bernasib diantem sama Sri Lanka sama Myanmar. Uighur dari Turki masuk ke Xinjiang di Cina, amanu wa amilus sholihat diajarkan, mereka gagal membentuk Balatil Amin, diantem sama Cina. Di sini amanu wa amilus sholihat berkembang demikian bagus, Balatil Amin bertahan sampai hari ini. Iya dan tidak tergantung kita hari ini.
Kidul. Mula sampean ojo mung bayangno iki mung pertarungan kiri ndak. Kita di sini, sana di sana. Sing ngopo merovokasi sampean ngobong gendera tauhid neng sekarang mereka di sana. Sing alok-alok tahlilmu neng di neng kono. Sing alok-alok Kiai Said di mana? Di sana. Sing alok-alok Kiai Ma'ruf di mana? Di sana. Sampean kurang waras Mas ya. Ya, terus assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad.